Үтүө сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги көрөҕүт сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын бүгүн атырдьах ыйын 12 күнэ үүннэ нэдиэлэ күнэ чэбдик чэппиэр эһигини кытта бииргэ баарбын мин Карина Семенова. Аһаҕас эфиргэ үлэлиибит онон аҕыс 94 2 9 22 62 нүөмэргэ эһиги Илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ону тэҥэ сонуннаргытын хацкалаан ыытаргытын күүтэбит. Аҕыс 94, 219, 22, 62. Ону тэҥэ эһиги интэриэһинэй ыйытыыларгытын бэлэмниэххитин сөп. Ол курдук эһиэхэ анаан билигин кимнээх бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыларын билиһиннэриэм. Ол курдук вакцина туһунан кэпсэтиэхпит. Николай Григорьев, эпидемиолог быраас ыалдьыттыаҕа. Ону тэҥэ учууталларга үлэ миэстэтин туһунан манна ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт эмиэ сиһилии кэпсиэхтэрэ. Баһарга эмсэҕэлээбиттэргэ көмө туһунан кэпсэтиэхпит уонна биэриибит түмүктүүр чааһыгар Владикавказка баһаарга эмсэҕэлээбиттэргэ көмө кэнсиэр туһунан сиһилии истиэхпит. Онуттан доҕоттор бүгүн билигин биһини кытта бииргэ буолун. Эһиэхэ анаан халлаан туругун кытта. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 16 21 градус, күнүһүн 25 29 градус буолуоҕа. Илин эҥэр сарсыарда 19 21, күнүһүн 26 29 градус буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 10-15, онтон күнүһүн 24 градус буолара күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 14-19, онтон күнүһүн 26, 27. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 16, күнүһүн 24, 26 градус. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 13, 18, күнүһүн 25, 26. Халыма Индигиир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 13 сүүрбэ градус, онтон күнүһүн 18 сүүрбэ 6. Дьааҥыга сарсыарда 17 18, күнүһүн сүүрбэ сүүрбэ 5 градус буолар буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 10 16, онтон күнүһүн 12 сүүрбэ кыраадыс буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 16 кыраадыс салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Сөҥүүтэ суох, буруолаах күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар 26, 28 градус буолара күүтүллэр. Салгыы эһиэхэ анаан республика сүрүн сонуннара. Эфиргэ республика сонуннара үтүө сырданан. Дьокуускайга элбэх квартиралаах дьиэлэр тастарын тупсарыы салҕанар, номнуо алта дьиэ таһын киһи сынньанарыгар, сылдьарыгар табыгастаах гына оҥордулар. Атын даҕаны былааннаммыт тутуулар сүнньүнэн бүтэн эрэллэр. Холобур, Лермонтов уулуссатын Хүрбэ үһүн икки уонна үс дроба, Бестужев Марлинскай уонна Петр Алексеев хэттэ дроп икки дьиэтин тастара сотору киэркэйиэхтэрэ. Үлэни бэдэрээттэспит тэрилтэ оҕолор оонньуур балаһааккаларын туруораары сылдьар, архитектура дьоҕус фигураларын оҥоруохтара. Онтон Курашов уулуссатыгар эбии асфальт тэлгэниэҕэ. Үөһээ Бүлүү балаҕаннааҕын учууталлара сотору кэминэн саҥа дьиэлэригэр малааһынныахтара. Ол курдук бөһүөлэккэ уопсай дьиэ тутуллан, педагогтары сэргэ атын салаа үлэһиттэригэр анаабыттар. Бу нэһилиэккэ бастакы толору хааччыллыылаах мас тутуу буолар. Онон куораттан хаалсыбат услуобуйа тэриллэн эрэр. Дьиэҕэ баһаартан сэрэхтээх буолуу учуоттанан, квартираларга дьоҕус сигнализацияны кытары иилбиттэр. Идэлээх үлэһиттэргэ уопсай дьиэ тыа сирин территориятын кэлимник сайыннарыы тосхолунан тутуллубут. Санаттахха, Балаҕаннаах нэһилиэгэ ааспыт сылга сүмэрдээһиҥҥэ хапсан, нэһилиэги сайыннарыыга федеральнай өйөбүлү ылбыта. Наһаа улахама ваннала, раковина, иһит раковинала, унитаз туспа турар ваннаттан, онто эмиэ удобный курдук. Коллегам олорор синэн, манна эмиэ коллегам киирэхтээх. Школа бит көрөлүүбүт. Ынара улаана элбэх оҕолоох эми биир дьүөгэм киирэхтээх. Таатта улууһугар архитектура памятниктарын сөргүтүү, дьаһалта уонна туһааннаах түмсүүлэр меценаттар көмөлөрүнэн 2019 сылтан алта эбийиэккэ үлэ көхтөөхтүк ыытылынна. Билигин Былатыан Ойуунускай үөрэммит оскуолата өрөмүөннэнэ турар, муҥха дэлбэрийбит алааска баар оҕо Былатыаны үөрэх, билии аартыгар сирдээбит оскуола дьиэтэ бэрт сотору кэминэн сэргэх көстүүлэнэн ыалдьыттары көрсүөҕэ. 1907 сыллаахха Маппыайабыс оскуолаҕа анаан туттарбыт нуучча дьиэтин уонна сыста турар балаҕаны өрөмүөннүүллэр. Даҕатан эттэххэ, үлэлии сылдьар биригээдэ былырыын аҕыс кырыылаах мас ураһаны Трощанскай уонна Пекарскай балаҕаннарын чөлүгэр түһэрбитэ. Үрдүттэн миэтэрэ аҥардаах даҥ түстэ. Дьиэ-уот онтон сиргэ батары түһэн, ньаппайан, самнайан турбута. Билигин көрдөххүнэ, дэгдэс гына түһэр. Били көрөргө үөрбүт курдук буолар. Билигин аны буорун төттөрү куппаппыт. Фанеранан хабыллар. Бэйэтин эргэ маһын тэлгээн, үрдүн тэлгээн бараммыт, эмэҕирбитин пропиткалаан уларытабыт. Уонна биполь диэн эриһиҥкэ материал баар, ардаҕа тэспэт. Ол ону тэлгээн бараммыт кутуутугар буор баайыта оҥоһуллар, оҥоһуллан баран кырыс ууруллар. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Биир дэлээхпэр махтанабын. Ити курдук биир бастакынан саҥа сонуннары биһиги ханаалбытыттан көрүн истиҥ билиҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук оттон халлааммыт туругун кытта билистибит, туох сонун баарын биллибит. Аны билигин сулустар тугу кэпсиир эбиттэрэ ону билиэхпит. Хой, күн бастакы аҥаарыгар аа-дьуо сылдьаргыт наада, оччоҕо эрэ тыын боппуруоһу быһаарыаххытын сөп. Ыһылыннаххытына, саҥа саҕалаабыккытын сатаан тиһэҕэр тириэрдиэххит суоҕа. Мээнэ-мээнэ ньиэрбинэйдээмэҥ, санааҕытын оонньотумаҥ. Күн иккис аҥаара бэртээхэйдик ааһыаҕа. Бу бириэмэ дьыалаҕытын тиһэҕэр тидэргитигэр табыгастаах кэм. Урут иирсэ этиһэ сылдьыбыт дьоҥҥутун кытта эйэни олохтуоххут. Оҕус, бүгүн сэрэхтээх буолун, сыыһа хамнаныыттан сыыһаны-халтыны оҥоруоххутун сөп улахан малы-салы атыылаһымаҥ, элбэх харчыны бу күн барааман диэн сүбэлииллэр. Айаҥҥа турунуоххутун иннинэ сылдьыахтаах сирдэргитин сыныйан үөрэтин, аара мээнэ дьону кытта алтыһымаҥ, настырыанньаҕытын түһэриэхтэрин сөп. Игирэлэр, санааҕытын түһэрбэккэ иннин хоту таластаххытына саҕалаабыккытын тиһэҕэр тириэрдиэххит. Төһө даҕаны ыарахан түгэннэр күөрэйбиттэрин иһин күүстээх санааҕытынан салайтардаххытына барыта этэҥҥэ буолуоҕа. Чугас дьоҥҥутугар болҕомтолоох буолун диэн этэллэр. Араак саамай өрө тахсыылаах кэм эбиэт иннинэ. Онон өр сөһө сылдьыбыт дьылларгытын бүгүн оҥороргут уолдьаспыт. Күн устата араас ыарахаттар күөрэйиэхтэрэ, онно эриллибэт туһуттан бэйэҕитигэр эрэ эрэнэргит наада. Дьон сүбэтин болҕойон истээрин, ол гынан баран наадалаах эрэ дии санаабыккытын иҥэринээрин, атыныгар наадыйымаҥ. Хахай, бүгүн интэриэһинэй идеялар, былааннар үөскүөхтэрэ. Ону мүлчү туппакка тута бэлиэтэнин. Бүгүн кыратык бытааран тулаҕытыгар туох буола турарын болҕомтоҕутун уурун диэн этэллэр. Эккитин, хааҥҥытын эрчийэн саҕалаан хамнаныҥ. Кыыс, бүгүн наадалаах дьыалаларгытын, баһасаргытыгар саамай табыгастаах күн. Тэҥҥэ үлэлиэххэ диэн араас этиилэр киириэхтэрэ. Урут бэркэ билсэр дьоҥҥут биллиэхтэрин сөп. Саҥа кэлбит идеялары тулалыыр дьоҥҥутугар тута кэпсээмэҥ. Кыаллар буоллаҕына, эрдэ утуйуҥ, доруобуйаҕытын бөҕөргөтүҥ. Ыйааһын, бүгүн кыраттан да үөрүҥ, саҥа киирбит этиилэргэ аһаҕас буолун. Тоҕо диэтэр бу кэннэ эйиэхэ сөп түбэһэр ааннар арыллыахтарын сөп. Чугас дьоҥҥутугар болҕомтолоох буолун, дьиэ кэргэҥҥитин кытта бииргэ буоларга дьулуһун. Күн иккис аҥаарыгар айанныы сатаамаҥ, тоҕо диэтэр айан сылаалаах буолуон сөп. Скорпион, быһаарыылаах боппуруостары бэйэҕит эрэ быһаарбыккыт ордук дьонтон сүбэлэппэккэ. Бу күннэргэ ким дьиҥ доҕор буолара биллиэҕэ. Уонна атыылаһарга, атыылыырга табыгастаах кэм. Элбэхтэ сибиэһэй салгыҥҥа сылдьыҥ, дьону кытта алтыһыҥ. Охчут, бүгүн алҕас истибит сонуҥҥут эһиэхэ кэлин туһалаах буолуоҕа. Билиигитин кытта үллэстэр араас тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылыаххытын сөп. Үөрэнэргэ, саҥа идэни баһылыырга сөптөөх кэм. Козерог, саҥаны саҕалаары сылдьар дьон кыратык күүтэргит ордук. Бүгүн туох баар энергияҕытын мээнэ бараамыаххытын наада. Тоҕо диэтэр, киэһэ сылайыаххытын сөп. Сөпкө аһыыргытын салҕаан, эккитин-хааҥҥытын эрчийэргитин умнумаҥ. Күрүлгэн, интэриэһинэй, өргө диэри өйдөнөн хаалар күн үүммүт. Бу күн өр быһаарыллыбакка сылдьар боппуруостары быһаарыаххытын сөп. Дьылабыай кэпсэтиилэри бүгүн оҥоруоххутун сөп. Былаан хоту бара сатаан, күн устата атыҥҥа аралдьыйымаҥ. Балыктар урут санаан да көрбөтөх дьыалаҕытын ааһан иһэн кыайар буолбуккутун өйдөөн көрүөххүт. Бэйэҕит төттөрүлэспэтэххитинэ саҥа эйгэҕэ саҥа ааннар арыллыахтара. Күҥҥүтүн былаан хоту салайыҥ. Бу үөрүйэххит биллэрдик күҥҥүтүн чэпчэтиэ. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги кэпсэтиигэ кыттыаххытын сөп. Ол курдук 894 279 22 62 нүөмэргэ ыйытыыларгытын ыыта олоруоххутун сөп. Билигин студиябытыгар ыалдьыттаахпыт эпидемиолог быраас Николай Григорьев кэлэн олорор. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Онтон билэрбит курдук бу вакцинаны ыларга маннык быраабыла баар да холобура. Бастаан байыаннайдар, эбэтэр быраастар ылаллар диэн эбэтэр хуохтун. Национальный календарь прививок диэн бар. Онно бастаан быраастар, учууталлар ылыахтарын сөп, уонна военныйдар. Оттон онно то биһиги биһиги ЯРКБ балыыһабытыгар биһиги сотрудниктарбыт бары 92% киһи курдук ылбыта. Биһиги быраастарбыт бары Спутник V Талбыттара да? Талбыттара. Биһигини поликлиника один кэлэн турорбута. Сөп, уонна тон били араас түһүмэхтэрдээх. Чи ол түһүмэхтэрин кэпсхайыахха, кэпсиэххэ, диһиннэриэххэ сөбүбүт. Отон бастаан кинилэр киһи кэлэр балыыһаҕа, поликлиникаҕа, уонна согласие баттыыр, анкета толорор, уонна сөбүлэһии, онно кимиэхэ аны врач-терапевт бар, аны кини кини көрөр, если осложнение туга да барыта үчүгэй буоллаҕына, вакцина ылыан сөп. Ол эбэтэр холобура кини ыалдьыбакка сылдьан наада. Ону арай били ыалдьыбытын да үрдүнэн холобура хайаан даҕаны ылыахтаахпын диэн кэллэҕинэ кини бэйэтин эппиэтинэһигэр ылыан сөп дуу эбэтэр быраас син биир көҥүллээбэт дуу Быраас син биир көҥүллээбэт. Оттон медотвод диэн ааттаах. Временный медотвод диэн буолар. Ол это ол эмтэниэн надо, потом ылыан сөп. Ол эбэтэр оттон медотводу хас даҕаны икки нэдиэлэ биэриэхтэрин сөп, эбэтэр ый устата биэриэхтэрин сөп дии. Оттон уже быраас терапевт быһаарар. Сөп. Онотон аны биһиэхэ саҥа прививка баар буолбут кэлбит диэбиттэрэ, ол туһунан сиһилии кэпсиэххэ. Спутник Лайт кинини буоллаана көҥүллэнэр уже прививкаламмыт или уже ыалдьыбыт дьоннорго ону ону биирдэ эрэ ылаҕын үчүгэйэ диэн уонна кини то спутник V бииһин уһук курдук уонна отон дьоннор этэллэринэн үчүгэй баҕайы спутник V курдук туга үс күн ыалдьыбаккын игин үчүгэй баатык ылынаҕын Оттон чэпчэки. Чэпчэки соҕус дии. Аха, бу көрөөччүлэрбит ыйыппыттар хэп. Дорооболорун, бастакы вакцинабын куоракка ылбытым, иккиспин дэриэбинэҕэ ылыахпын сөп дуо диэбит. Оннук табыллар да. Кэккэ биричиинэнэн кини холобура төттөрү дэриэбинэҕэ баран хаалын сөп булаа диэн. Хайдах гынарый? Ону уже ол балыыһаҕа баран тиийэн этиэн наада. Оччоҕуна көҥүллээтэхтэринэ ылыан сөп. Оттон ол эбэтэр кини иккис компоненын ылар буоллаҕа дии. Иккиһин аха. Оттон ону бастаан хайыан наада. Отон бырааска этиэн наада. Оччоҕуна ылыан сөп буоллаҕа дии. Аха. Ону то били тугун дьэһдьэн наада улаа дии. Сертификатын. Сертификатын дьэһдьэн наада. Уонна Тараската иһин биир били прививкаламмыт, ылбыта, эгин диэн куруллубут били даннай программа. Иһин биир бараларыгар Билигин то госуслугаҕа сразу сертификат кэлэр дии. Онон үчүгэй баҕайы. Бүгүн сразу ыллыгыт даҕаны сертификат кэлэр. Госуслугаҕа. Онно QR-кодтаах. QR-кода эмиэ онно госуслугаҕа кэлэр дии. Оччоҕуна бу көрөөччүбүт кини бу балыыһатыгар баран ыйыталаһар наада, эриэн ыйыталаһар наада да. Сөп. Уоннаттан дьон элбэхтэ ыйытар боппуруоһа били маннык диэн куттаналлар холобура. Ылыахпын баҕарабын эрээри куттанабын. Ыалдьан хаалыам диэн. Ону холобура ол туохтан тутулуктааҕый, кини биһиэхэ инник билигин үллэстэр, сүбэлиир-амалыыр буолар. Саха диэри махтанабын. Биһиги биэрибитин салгыыбыт. Дьиэ кэргэн экономикатын сылыгар Амма олохтоохторо оҕуруот аһын кыайа-хото олордон, сир астаан, сүөһү, сылгы ииттэн бэйэлэригэр тастан дохуот киллэринэллэр. Бу туһунан кэлэр сюжетты көрүөхпүт. Дмитрий уонна Евдокия Матвеевтар Амма нэһилиэгин биир биллэр, убаастанар ыала. Ыал аҕа баһылыга Дмитрий Филиппович Амматааҕы эдэр натуралистар станцияларын салайааччыта. Ыал ийэтэ Евдокия Семеновна нолуок инспекциятын салайар. Матвеевтар сайын аайы тиэргэннэригэр оҕуруот аһын, сибэкки эгэлгэтин үүннэрэллэр. Үс сүүстэн тахха сибэкки олордубут, барыта ахсаанынан, ол иһигэр ити өр сыллаах сибэккилэр эмиэ бааллар. Онтон бэйэтэ иһиттэнэн хомуостанан үүнэр сибэккибит күүстэн тахха устуука, 260 устуука помидор, онтуйбутун оттон сыл ортотугар дылы иһиибит, олох атын тугу да буккуйбаппыт, мааҕыттан иһин баппыт, ол хааспытын бэйэбит омуоккуган бараммыт кытардаммыт сиибит. Алта уонук оҕурсуулаахпыт, онтуйбутун ото эмиэ төһө кыайарбытынан хастыга көмөлөөн сиибит, ордуннаҕына атыылааччыбыт, тууһааччыбыт. Оннуттан борщ оҥорорбутуттан элбэх сүбүөкүлэ эмиэ олордобут, физалис диэн олордобут. Онон барыанньалыыбыт, земляничный физалис. Оннуттан хэттэ көрүҥ мастаахпыт. Бачча улахан оҕуруот биллэн туран үчүгэй көрүүнү-истиини элбэх үлэни эрэйэр. Манна ыаллар бары тэҥҥэ үлэлииллэр, сайынын төрөппүттэригэр оҕолор, сиэннэр кэлэн күүс-көмө буолаллар. Билигин онтон сиэннэрбинэн олоробун, сиэннэрбит сиэннэрбит улаатан эмиэ бу барыта кинилэргэ аныыбыт. Бу кыраларыттан айылҕаны кытта, кэрэни кытта алтыстанар диэммит сыаллаахпыт. Онтон оннуттан этэргэ дылы ыарахан үлэ кэнниттэн киһи кэлэн дуоһуйан, сибэккини кытта кэпсэтэн, буору буккуйан, саастан хаҕалаан уже буору кытта хаддар киһи энергия ылар. Бэйэм оннутун ис дууһабыттан айылҕа хаһдьырбын сөбүлүүбүн, кыһынын хаамабын. Оҕуруот аһын үүннэрэллэрин сэргэ Матвеевтар тиэргэннэрин көстүүтүн тупсарыынан эмиэ дьарыктаналлар. Сиэннэригэр анаан оонньуур дьиэ, игин араас композициялары толкуйдаан оҥорбуттар. Маны барытын дьэрэкээн ойуунан кыра кыыстара Алена киэргэтэр эбит. Оттон аамай кыра кыыспыт онно биһиэхэ күүс-көмө буолар, уруһуйдуур, тугун дизайнын маннык буолуохтаах диэн сүбэлиир-амалыыр. Онон ото бары тэҥҥэ көмөлөөммүт ото бу тэлгэһэбитин үчүгэй оҥоро сатыыбыт. Оттон сүрүн туох буоллаҕына бэйэбит күүспүтүнэн диэн. Онтон мантан ылбакка, атыыласпакка бэйэбит бу урукку туттуллубут маллартан, мастан, оттон эргэрбит таҥастан иһин оҥоро сатыыбыт. Ыаллар маны таһынан аны коллекционердар билигин коллекцияларыгар түөшүүшүкэ брелок, сүүсчэкэ куба статуэткалара, чорооннор, сервистар, чуораанчыктар кытта бааллар. Кэргэним куба статуэткаларын мунньар, оннуттан бэйэтэ эмиэ онно сөп түбэһэр оттон темалары булан хомуйабыт ото бары биир киһи эрэ хомуйбат бары күүспүтүнэн көмөлөөн мунньабыт. Бу курдук Матвеевтар дьиэ кэргэн үлэни сөбүлүүр дьарыктарын кытта дьүөрэлээн сылдьалларыттан киһи астынар. Ыаллар бэйэлэрэ даҕаны мантан барытыттан дуоһуйууну ылабыт дэһэллэр. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Биһиэхэ WhatsApp-ка суруйаллар, ол курдук өйдөөн истибэтим, биирдэ эрэ ылыллар вакцина баар үһү да, баар буоллаҕына ааты ким диэнин диэн. Итини барытын Спутник Лайт диэн ааттаах эһиги барытын сиһилии бэйэҕит быраастаргытыттан ыйытыаххытын сөп. Ону таһынан оттон ити, ити курдук ыйытыыларгытын биһиэхэ ыыта олорун 894 219 сүрбэкки 62 нүөмэргэ. Онуттан билигин атырдьах ыйа номнуо ортолоон эрэр сотору үлэ үөрэх кэмэ саҕаланыаҕа, балаҕан ыйаттан буолара бу кэллэҕэ дии. Кадрдарынан хааччыйыттан барыбытын долгутар вопрос буолар. Бу туһунан бүгүн биһиги сиһилии студия кэлбит ыалдьыппын кытта кэпсэтиэхпит. Ол курдук Ирина Любимова Саха Республикатын үөрэҕин министрин бастакы солбуйааччыта үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Сөп уонна учууталларга үлэ миэстэтэ диэн теманан биһиги кэпсэтиибитин саҕалыахха. Биһи республикабытыгар барыттан үөрэх тэрилтэлэригэр, оскуолаларга, уһуйааннарга уонна эбии үөрэх тэрилтэлэригэр сыллата үлэ миэстэтэ вакансия быһыытынан аһыллар. Биһиги ону бастаан барыллааһын прогноһу саас оҥоробут. Онтон бу билигин үлэни үлэнэн хааччыйыыга биһиги үрдүк үөрэҕи бүтэрбит, орто анал үөрэҕи педагогическай колледжтар бүтэрбит студеннарбытын кытары ыкса сибээһи олохтооммут үлэни ыытабыт. Ол курдук билигин республикаҕа барыта 28 аҥаар тыһыынча педагогическай үлэһит үлэлии сылдьар. Онтон 18 тыһыынчаттан тахсата оскуолаҕа үлэлииллэр. 8 тыһыынчаттан тахсата ол биһи детсадтарбыт үлэһиттэрэ. Онтон күн бүгүн биһи вакансиябыт барыта тыһыынча. Тыһыынча биһиги араас идэлээх учууталларга наадыйабыт. Ол курдук сыллата буоларын курдук сүрүннээн нуучча тыла, омук тыла, английскай тылын учуутала, уонна ахсаан тыла, начальный класс учуутала, ону таһынан химия, биология, физика курдук уустук предметтэргэ биһиэхэ учууталлар наадалар. Инник биһиги сыллата прогноз оҥороммут учууталлары биһиэхэ оскуолаларга уонна детсадтарга ыҥырыыга уонна үлэҕэ киллэриигэ үлэни былааннаахтык ыытабыт. Көрөөччүлэрбит бука интэриэһиргээбиттэрэ буолуо, элбэх баай үлэ миэстэтэ баар эбит дии диэн ким эрэ манна учуутал үөрэҕин идэтин бүтэрбит оҕом киһи устудьон баар бөҕө буллаҕа дии. Ханна көрүөххэ сөбүй ону? Үөрэх уонна наука министерствотын сайтыгар вакансияҕа сыл ахсын тахсар биһиги информациялар бааллар. Ол курдук сайт бэйэтин ссылкатыгар киирэн көрдөххө, ханнык оскуолаҕа, ханнык оройуоҥҥа вакансия тахсыбыта ыйыллан турар. Уонна бу оскуола, нэһилиэк туох бэйэтэ условия киниэхэ олохтуура онно эмиэ көстөн турар. Дьиэнэн-уотунан хааччыйыы, хас чааһы биэрэрэ, хас ставка биэрэрэ барыта онно ыйыллан көстөн турар. Сөп, онтон бу республика өттүттэн туох көмө программалар баалларый? Биһи республикабыт оттон дьиҥинэн сыллата сүрдээх үчүгэйдик эдэр учууталлары өйүүр программалары үлэлэтэн кэллэ. Ол курдук 2011 сыллаахтан 17 сыллаахха диэри биһиги учууталлары дьиэнэн-уотунан хааччыйыыга көмө быһыытынан сертификаттары туттарыыны ыытан кэллибит. Ол курдук сыллата отуттуу учуутал биһиэхэ сертификат ылар этэ. Бу дьиэ ылыытыгар бүһөн бырыһыаннаах көмө диэн. Онтон бу программа быйыл 2021 сыллаахха эмиэ салгыы үлэтин салгыыр. Ол курдук үбүлээһин көрүллэн биһи республикабыт правительствота, онутан Ил Дархан бэйэтин чопчу туһаайыытынан биһиги үлэлиибит. Онон бу программа салҕанан, билигин дьиэнэн-уотунан хааччыллыы программа хүрбэ биир сыллаахха билигин хайаапкалары хомуйа олоробут. Онон билигин ким үлэлии барыан баҕалаах, биэс сылга биһитини кытта контракт түһэрсэр уонна бу программа киирэн көмө ылыан сөп. Ити бастакы программа этэ. Иккис программа республика кини былырыын 2000 сыллаахха үлэтин саҕалаабыта. Уонна быйыл эмиэ халханар. Бу Учитель Арктики диэн программа. Маны сылын ахсын биһиги Арктика оройуоннарыгар 12 оройуоҥҥа баран үлэлии сылдьар эдэр учууталлары өйөөһүҥҥэ уонна онно кинилэр тиийэн олохсуйбут ороскуоттарын уйунууга, ону таһынан кинилэргэ көмө быһыытынан бу Арктикаҕа наадалаах предметтэри биһиги вакансия аһыллыбыт предметтэргэ тиийбит учууталларга көмө оҥоробут. Уонна билигин даҕаны инники даҕаны сылларга тиийэн баран үлэлии сылдьар учууталларга үөрэхтэрин таһымын үрдэтиигэ босхо үрдэтиигэ онно эмиэ көмө оҥоһуллар. Ол курдук былырыын уонна хүрбэ сыллаахха, онно бу быйыл хүрбэ биир сыллаахха эмиэ ити программа салгыы үлэлиир. Онтон биһиги бары билэбит, Российская Федерация өссө биир программаны биһиэхэ былырыын киллэрбитэ «Земский учитель» диэн. Бу биһи республикабытыгар былырыын 12 квота бэриллибитэ, быйыл 16 квота бэриллибитэ. Бу 16-тан биһиги былырыын да быйыл да барытын 90 бырыһын арктическай улуустарга анаан турабыт. Саамай бары билэҕит, Арктика улуустарыгар тиийэн үлэлиир условия ыараханын, ол иһин биһиги бу тиийэр, манна тиийэр учууталлары өйөөммүт, бу программа эмиэ быйыл үлэтин эмиэ салгыыр. Онтон хаһан хайаапка түһэрэн кыттабытый диэҥҥэ манна сайын саас ыам ыйыттан саҕалаан сайын бу бэс ыйыгар бу конкурс бүтэр. Онон сыллата мин ыҥырыам этэ бу программаларга кыттыыга үөрэх уонна наука министерствотын отдел кадры иһинэн үлэ барар. Онон баранна эрийэн, билсэн ыйыталаһыахтара сөп бу программаларга өйөбүл оҥоһуллар. Били маннык диэн баар дии. Хоту сиргэ үлэлии барбыт дьон, оҕолотун дьон кэллэхтэринэ манна чэ кинилэр квартираларын аҥаарын төлүүллэр, иҥдиэн арааһынай маннык көмөлөр баар буолааччылар дии. Билигин хайдаҕай? Ото ити квартира аҥарын төлөөһүн диэн ити мин эттим дьиэнэн уотунан хааччыйыы диэн бастакы программа. Ити 2011 сыллаахтан. Билигин даҕаны быйыл саҥа үлэтин ол 17 сыллаахха диэри үлэлээн бүппүтэ дигинэн. Онтон быйыл эмиэ сорудах быһыытынан биһи ыламмыт сүүрбэ биир сыллаахха билигин ити программа салҕанар. Онон ким баҕалаах билигин эмиэ биһиэхэ кэлэн хайаапка түһэрин сөп. Манна хоту улуустарга буолбатах, киин оройуоннарга эмиэ олох тиийбэт сыллата сатаан хааччыллыбатах биһиэхэ онно мониторинг оҥоһуллар кадрынан хааччыйыы хайдаа диэн оройуон бэйэтэ туруорсан маны ылар. Сөп. Аны билигин биһиэхэ студиябытыгар бу скайп нөҥүө Өлөөн улууһун үөрэх управлениетын салайааччыта Мария Иванова холбонор. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Өлөөҥҥө бастакылаах нөҥүө көрөөччүлэрэ, ыалдьыттара. Дьэ, билигин оруобуна үчүгэй баайы сонуннары иһиттибит. Билигин Өлөөҥҥө төһө элбэх үлэ миэстэтэ баарый ол туһунан сиһилии баһаалыста кэпсээн эрэ. Оройуоммутугар быйылгы үөрэх дьылыгар атырдьах ыйын бастакы күнүгэр тоҕус вакансия биллэриллибитэ. Ол тоҕус вакансияттан бу студияҕа этиллибитин курдук федеральнай программа земскэй учуутал программа нөҥүө биир учууталы кытары бу уһук ыраах сытар Дьэлиҥдэ нэһилиэгэр Дьэлиҥдэ орто оскуолатын коллективыгар быйыл физика уонна информатика учуутала кэлэрэ кэлэрин күүтэбит. Уонна иккис вакансиябытын бу государственнай программа дьиэнин хааччыы программа чэрчитинэн ЭИК орто оскуолатын үлэлии барар омук тылын учууталын кытта договор баттанна. Сөп, Мария Христофоровна махтанабын. Ити курдук оттон интириэһиргээбит дьон бука сибикип буолуо, сиһилии эрийэн, оттон ыйыталыһыаххытын Сөп. Онуттан түмүктүүр тыл ыҥырыы курдук. Түмүкпэр этиэм этэ, кэлээри турар саҥа үөрэх ыһылынан бары үөрэнээччилэрбитин, учууталларбытын, төрөппүттэрбитин эҕэрдэлиибин. Ону таһынан бу кадрынан хааччыйыыга биһиэхэ олохтоох дьаһалталар наһаа көмөнү оҥороллор. Ол курдук, холобура, Ленскэй, Алдан, Мирнэй ити Өлөөн оройуоннарын курдук оройуоннар эбии кадрга өссө өйөбүл оҥороннор үбүлээһин көрүллэр. Бу оройуоннар эмиэ биһиэтини үрдээн өйүүллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Ол иһин оройуоннарга истибиккэ курдук элбэх вакансия суох дьигинэн. Ол гынан баран иһин биир сыллата үрдээн вакансия арыллар. Ону бу өйүүр дьаһалталарга, олохтоох дьаһалталарга биһи махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Онуттан бу үлүгэрдээх билигин даҕаны сабылла илик элбэх вакансияларбытыгар биһиги эдэр ыччаты учуутал буолан баҕалаах дьону үөрэххэ үөрэммит дьону барыгытын үлэҕэ ыҥырабыт, оннуттан үөрэххэ эмиэ киирэргитигэр ыҥырабыт. Бу оруобуна көрөөччүбүт ыйыппыт, вакансиялары ханна көрүөххэ сөбүй, истибэккэ хааллым диэбит. Өссө төгүл хатылыыбыт. Үөрэх уонна наука министерствотын сайтыгар кадровая работа диэн ссылка бар, раздел ол иһигэр киирэҥҥит таблица барыта көстө сылдьар, манна ханнык оройуоҥҥа, ханнык идэҕэ учууталга наадыйарбытын. Ити курдук бэрт сарсыардаттан туһалаах иһитиннэрии оҥордубут. Эйиэхэ махтанабын. Өссө биһиэхэ кэлэ сылдьаарын диэн этэбин. Астык күнү баҕарабын. Махтанабын. Көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобул кэнниттэн кэсиэхпит. С 1 по 31 августа в Центральном кинотеатре на проспекте Ленина, 12, второй этаж, состоится грандиозная распродажа дубленок, шуб и шапок из норки и мутона производства Пятигорск. Обменяйте старую шубу на новую с доплатой. Благодаря акционерной компании «Алроса» впервые в городе Якутске чемпионаты первенства по кикбоксингу в разделе К1. Генеральным спонсором является акционерная компания «Алроса». От имени Федерации кикбоксинга Республики Саха-Якутия благодарим и желаем дальнейших успехов. По 500 социальных проектов на 10 миллиардов рублей ежегодно. «Алроса» – якутская компания. В магазине «Унты здесь» поступление новых моделей якутских унтов. Действуют скидки. Приглашаем всех к нам. Наш адрес Редзинского 24 дробь 6, рынок монет Тах. Магазин «Унты здесь», напротив торгового центра «Аквариум». Телефон 43 20 12. Хочешь стать обладателем машины? Участвуй в акции от компании «Азбука». Соверши покупку на 1500 рублей, и, может быть, именно ты станешь обладателем этой прекрасной машины. Вниманию родителей! Скоро в школу! Школьная форма от российских производителей по оптовым ценам. Магазин «Виватекс» на Чернышевского, 25. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Распродажа пуховиков в Вахара. Женский пуховик от 2900 рублей. Дуньте в манок. Товары для охоты и рыбалки. Октябрьская, 24. Охотничий магазин «Егерь». Здесь вы найдете все, что вам нужно. Застройщиков много. Эталон один. Квартиры в Москве и Петербурге с выгодой до 800 тысяч рублей. Престижные районы, широкий выбор планировок. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Звоните 319 341. Действуй. Микрокредитная компания «Триенс» предлагает займы до 60 тысяч рублей. Упрощенный порядок выдачи займа. Минимум документов. Индивидуальный подход к каждому клиенту. Максимальный срок 6 месяцев. Порадуй себя и своих близких. Продолжается набор абитуриентов на коммерческой основе в финансово-экономическом институте по профилю «Экономика и анализ данных». Это уникальная программа двойного дипломирования СВФУ и Высшей школы экономики. Не упустите шанс получить два диплома без выезда из Якутска. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриини көрө олороҕут бүгүн атырдьах ыйын 12 күнэ үүннэ. Санатабыт аһаҕас эфиргэ үлэлиибит онон аҕыс 94 2 9 сүүрбэкки 62 нүөмэргэ эһиги дьиттэргитин, аҥардаргытын ону тэҥэ сонуннаргытын хаатыскалаан ыытаргытын күүтэбит. Биһиэхэ номнуо хаатыскалар кэллилэр, ааҕан иһитиннэрим. Ол курдук, дорооболорун ааспыт ыйга оҕолорбут хаатыскаларын ыыппыппыт. Билигин маҥнайгы сезон түмүктэнэн 12 тонна оту туруордулар диэн хата манна биһиэхэ отчуот курдук ыыппыттар. Кырдьык, манны көрөн иһиэххэйин от оттооһун үгэнэ ону тэҥэ бириэмэлэрин Үчүгэй баайтык оонньоон иһин атаараллар быһалаах, өссө алаадьылаахтар. Били туох курдук оруобуна сюжет курдук ти. Киһи манна тугу гыммыттарын, хайдах иннаммыттарын. О, манна киин түгэннэр буолбуттар эбит. Үчүгэй баайты биһиэхэ хацкалаан ыыппыттар. Ити курдук оттон эдьэтэргитин күүтэбит, оруобуна биир эҕэрдэ көтөн кэллэ. Хайаан даҕаны оттон ааҕан иһитиннэрэбин. Күндү эдьиийбитин Матрена Григорьевна Аргунованы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит бары кэрэни, үтүөнү, дьоллоох, тускулаах олоҕу, доруобай буола сыллыыбыт. Хатастан бииргэ төрөөбүт быраатын Григорий дьиэ кэргэнэ сарсыардаттан эйиэхэ итии истиҥ эҕэрдэтин ыытар. Бу эҕэрдэлэргэ барыларыгар кыттыһабыт. Билигин салгыы республика сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Дорооболоруҥ, Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Татьяна Филиппова үлэлиибин. Ньурба улууһун үрдүнэн бүгүҥҥү күҥҥэ 18 тыһыынчаттан тахса газ сир охсуллан, 15 тыһыынча 738 тонна от кэбиһиллибит. Бу сыллааҕы былаантан төрдүн сэттэ ыалай икки бырыһыаҥҥа тэҥ. Акана, Дьиикимдэ, Тааркаайы, Үөдэй, Хорула нэһилиэктэрэ былааннарын 60 бырыһыан толорбуттар. Октябрьскай нэһилиэк МТС Ньурба агро отчуттарын звенота былааныттан 300 оту бэлэмнээбит. Атырдьах ыйын 15 күнүгэр диэри үлэлэрин түмүктээн Куочай ходуһатыгар олохтоох нэһилиэк дьаһалтата көҥүл хотуур биллэриэхтээх. Быйылгы оппут иһин былааммыт 1620, ону 1600 толорорбут буолуо. Бу биһи улахан эбээ кэлэн турабыт, Төҥкүүдэ диэҥҥэ ол уута түһэн уотугар от баҕаны оттоотулар дьоннорбут. Агростартап сүүмэрдээһиҥҥэ барыта холбоон 104 диэн сайабылыанньа киирдэ. Мантан кыайбыттар ааттара бый бүтүүтэ биллэн 102 мөлүйүөн үллэриллиэҕэ. Харчынан өйөбүл туһанан сир учаастагын, тыа хаһаайыстыбатын техникатын, тутуу бырайыагын оҥотторуохха сөп. Өссө сүөһүнү, көтөрү атыылаһар көҥүллэнэр. Маныаха грант ылбыт киһи хайаан даҕаны дьону үлэҕэ ылыахтаах, ону тэҥэ бырайыагын сууматыттан 10 бырыһыанын угуохтаах. Оттон Хаҥалас улууһуттан барыта 12 киһи агростартапка кыттыаҕа. Биһиги улуспутугар улуспутуттан 12 киһи кыттарга заявка берді. 12 киһигэр иккитэ растениеводство. Дальше төрдө боллаҕына хороҕор муостаах ынах иитэр, алтата сылгыны иитэргэ диэн. Оҕурсу, помидор, кабачок, хаппыыста. Дьокуускайга бааһынай ырыынагар билигин оҕуруот аһын атыытын үгэнэ, ырыынак эрээттэригэр Марха, Жатай, Тулагы, Маҕан оҕуруотчуттара бааһынаттан быһа охсоот киллэрэллэр. Эрдэтээҥи хаппыыстанан үгүс атыыһыт эргинэр буоллаҕына, сибиэһи хортуоппуй арыый эрдэ. Сыаналарыгар тохтоотоххо хып кабачок муҥутаан 70 солкуобай буолбут. Онтон сир аһыттан өрүү да Алдан сугуна дэлэй буолааччы, Быйыл даҕаны күннэтэ киллэрэр буолан сыаната биир литрэтэ түөрт мөһөөх солкуобай, моонньоҕон киилэтин үс мөһөөх биэһон солкуобайга булуохха сөп. Бу чааска иһитиннэриибит итинник, үүммүт күн ситиһилээх буоллун. Биир дэлээхпэр махтанабыт. Ити курдук биир бастакынан республика сүрүн сонуннарын биһигиттэн билин диэн ыҥырабын. Биһиги биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук студияҕа уйулҕа үөрэхтээҕэ Светлана Владимировна Федорова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Уонна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Онтон бу баһаарга эмсэҕэлээбиттэргэ психологическай көмө иһин бииртэн бастакы уочарат наада буоллаҕа дии. Ону хайдах көмөлөһүөххэ сөбүй? Оттон баһарга бу эмсэҕэлээбит дьиэлэр-уоттара суох буолбут дьоҥҥо билигин көмө бара турар буолуохтаах. Онно экстреннэй психологическай көмө диэн туспа үөрэхтээх психологтар, МЧС психологтара үлэлииллэр. Урут була били оннук психолог аҕайах эрдэҕинэ биһигини барытын хомуйа тутаннар көмө бригаданы илдьээччилэр. Билигин бу оннук туох ыҥырыы ыыта иликтэр, онон биһи бол бэйэбит туспа дьарыктанабыт. Онтон экстреннэй психологическай көмө биһиги оҥорор көмөтүттэн олох чыҥхатын, тойотахына кабинекка буолбакка, олорон эрэ спокойно кэпсэтэн, ытыыр буолататтаан, күнү быһа тугу эрэ уруһуйдатан кэпсэтэн буолбакка, атын көрүҥнэрдээх. Онно били киһи реакциятыттан көрөн үлэлиигин. Онно холобура бу ыксалга сылдьар киһи олох улахан стресскэ киирбит киһи реакцията олох атын. Холобура бэйэтэ баҕатынан кэлбит киһи буолбатах буоллаа дии. Психологка ол иһин буоллаҕына ол реакцияттан көрөн үлэлиэхтээххин. Ону холобура Оннуттан эн холобура миэстэтигэр буолбакка туспа бэйэн то кабинекка диэн этэҕин дии. Аты мин кабинекка олорон үлэлиир булаам дии. Онтон ыныраа таҕыстаххына били дьону кытта именно ханна хомойбут сирдэригэр олох буола турарга сибиэһэй туохтаах дьоннору кытта үлэлиир булаан дьэ аймалҕаннаах. Ону били туох диэтин киһи араһынайдаан реакциялыыр, ону хайдах реакциялар баар буолалларый, уонна манна туох сүбэ биэриэ Киһи реакцията араас-араас били характерыттан, темпераменттан тутулуктаах уонна иитиититтэн. Ону холобура биһиги ахаларга куһаан баай куһаан буолуот били оннук идэлээхпит били ытыыр киһин тохтотон кэбиһэр. Ытаама кыайа туттун хайдах буоллуҥ аһара маннык тухтаан хаалыҥ диэн били баран хаалан диэн тохтотобут бу тыыт буолана психология этэрин олох сыыһа ытыыр киһи эбэһээт ытаан көхсүн кэҥэттиэхтээх. Хахалыы да баар, бу ытаатахпына көхсүм кэҥиир диэн. Ону ытыы турар киһини тохтоппокко, кэлэҥҥин маннык оргууй аҕай төбөтүттэн имэрийэн дуу, таһыгар олорон дуу, ытыырын көхсүн кэҥэтэрин кэтэһэн бараҥҥын, ытыаран, утутан иҥин ылыахха сөп. Хорох киһи буолан ступорга түһэн хаалар. Олох тугу да хамсаабат, хайаабат, хараҕа эрэ хамсыыр буолан. Дөйөн хаалбыт курдук буолар. Бу киһи олох кутталлаах, маннык олорон олох дальше олох били истощение барыан сөп. Ол иһин балаана кинини бу ступортан таһараатыахтаахпыт. Хайдах эмит гынан улаханнык били хамсатан дуу, өһүргэтэн дуу, даже өһүргэтиэххэ сөп били эмоцията отрицательная эмоция таһаарар кыахтаах. Ону өһүргэтэҥҥин таһаардаххына, хамсатан кэллэҕинэ, кыыһырдаҕына дуу, ытаатаҕына дуу уже атын үлэ буолар. Хорох киһи буоллаҕына наһаа агрессиялыыр, ыһытыыр-хаһыытыыр, сүрэккэлиир. Бу киһини тохтотоҥҥун, уоскутаҥҥын, холобура туох эрэ күстээх үлэҕэ сыһырыаххын наада. Таһар, көтөҕөр, оччоҕуна били эмиэ ол туга тахсыан наада барыта. Аха, онтон бал истерикаһыт дьоннор баалар. Олох туран эрэ эккири-эккири хаһыты-хаһыты ытыыр били мандык истерикалыыр дьон аттыбытча. Ол киһини буоллаҕына ытата олорбокко көрөөччүлэрин ылан кэбиһиэххэ наада. Оны хоотохтуу хаалан, холобура, психологтар иккиэн эрэ буолан хааланнар, бу киһини соһутан. Уоскутуохтарын сөп. Холобура, уу кутан дуу, улаханнык хаһытаан дуу, оччоҕуна били соһуйан тохтоон хааллаҕына, онтон уже атын реакция кэлэр, оччоҕуна ол реакцияны кытта үлэлиибит. Уонна биир өссө реакцияны этиэм этэ, туох маннык киһи халыбырыы дьэр буолан хаалар. Илиитэ туу табахтыы туран көрдөххө маннык халыбырыы турар буолар или маннык ол халыбырыырын тохтото сатыырбыт киһи хайдах эрэ буоллум диэн һэп. Ону буолан наоборот улаатыннаран биэриэххэ наада. Холобура маннык халыбыры буол улаханы күүскэ маннык сахсыйан һэп. Аны бэйэтэ маннык тоҥмут киһи курдук халыбырыы турар буолаана атын киһи кэлэн хахсыйан биэрэн наада һэп. Оччоҕуна бу туга эмиэ нерв нууччалыы басиибин нервный напряжениета таһыгар тахсар. Иһигэр охсубат һэп. Бу хаамай куттала диэн бу билиҥҥи реакциялара буолбатах, хаалан хаалар реакциялара. Холобура, хроническай буолан хаалан сөп ол стресстара. Уонна сыл аҥаара буолан баран, икки сыл буолан баран, дьоннук отложенный тахсан кэлиэн сөп. Ол иһин хубу билигин хибиэрдэҕинэ көмө оҥорор олус наадалаах. Бэйэҕэр хаалларан иҥэрэн кэбиспэккэ. Иҥэрэн кэбиспэккэ. Оны дебрифинг диэн метод бар, холобур, хаҥардар. Эп олордон биир хоско олордон холобура биир дэриэбинэ дьонун барын холобура туох дии санаабыттарын, тугу көрбүттэрин, хайдах действиялаабыттарын, тугу санаабыттарын барын тоҕо кэпсэтэн кэбиһиэххэ наада эһэ. Уонна хаамай туох дьикти уонна хайдара киини куттатар буолуон сөп бу оҕолор бу баһаары хаҥаттан хостон оонньоо да оонньоо буолуохтарын бу баһаар кэллэ бу муруран эрэбит диди күҥҥэ хүрбэтэ уонна игин ону били айырҕааннар тохтото сатыыллар эмиэ буолуон сөп инник оонньоомоҥ диэн бу сыыһа тойтахына оҕолор кыайан били этиммэттэр хаҥарбаттар ол иһин бээлэрин кутталларын стресстэрин оонньуу эрэ тугунан таһарыктарын нөҥүө таһарыктарын сөп. Дьи, ону ти холобура тута билигин миэстэтигэр көмө оҥоро сылдьар дьоҥҥо тынник уйулҕа үөрэхтээхтэр бааллар бөҕөллөҕө дии. Оннук специалистар бааллар, кинилэр ини барытын билэллэр, онон тутта дьар булуохтаахтар. Онтон холобура бу биллэн туран хин биир аҕайаҕа эрэ кэпсээтэҕин дии билигин холобурдааҥҥын ону туспа кыдьык улахан үлэ барыан наада, ону холобура эйиэхэ кэлиэн баҕарыахтара дии билигин көрбүт дьон ону ханна тиийэллэрий, ханна бааргытай билигин? Мин Октябрьская 3 манна чугас кабинеттаахпын, онно принимайдыыбын. Онно кэлэхтэринэ. Аха, чону тугиһинэн булан кэлэр буоллахтара да? Тугиһинэн Центр Надежды Васильевой диэҥҥэ үлэлиибин, онно блогторун сөп аха. Сөп. Онуттан өссө көрөөччүлэргэ тугу эбэн этиэҥ этэй, тугу сүбэлиэҥ этэй? Онтон наһаа айманымыахтарын наада. Холобура, аймалҕантан туох да үчүгэй тахсыбат. Холобура, бэйэ-бэйэбитин били это бииргэ буолуохха наада, көмөлөсүһүөххэ наада уонна били куһаҕан сураҕа тарҕата тарҕат буолуохха наада дии саныыбын. Билигин онто да куһаҕан сурах наһаа элбэх. Уонна бу самое главное информация наада. Бу дьоннорго холобура бу биир сиргэ олорор буолтара дии. Чаас аайы хаҥа информация кэлэ туруон наада күннэргэ. Оннук кэлбэтэҕинэ били оннук үһү дии диибит өссө куттан өссө бара туруох. Онно били кырдьык туох дии билбэт буоллаххына киһи быдан куттанар дии быдан сэрэхэдийэр хадара айманыан баҕарар онон оттон били чопчу баар эрэ туохха информацияҕа итэҕэйиэххэ наада дии сөп онуттан хасыр да кырдьык бу туһалаах баай үбэ биэрдиҥ көрөөччүлэрбэр махтанабын сүдэҕаны оттон кэккэ атын вопростарга кэлэн ыалдьыттан диэн күүтэбин. Кэсиэххэ диэри. Биһиги биэрибитин салгыыбыт. Быйыл иккис сылын Ньурба улууһун Антоновка агро хайысхалаах орто оскуолата натуральнай мүөт оҥорон нэһилиэнньэҕэ тарҕатар. Хаһыс да сылын оҕуруо таһынан, үүнээйинэн уонна тигээйинэн иитинэн дьарыктанар агро оскуолаҕа биһиги улуустааҕы коллегаларбыт ыалдьыттаатылар. Советскай Союз Геройа Николай Чусовской аатынан Антоновка орто оскуолата инньэ 1996 сылтан агро хайысханы тутуһан ситиһилээхтик үлэлиир. Бу кэнники сылларга Алтай курдук ыраах сиртэн анал тигээһилэр ылан ииттэн Букчай диэн сиргэ баар урукку лааҕыр оннугар икки сиринэн пасекалары көрөр-истэр. Быйылгы быйаҥнара былырыыҥҥы көрдөрүүнү куоһарбыт. Бу күҥҥэ барыта биохонтон тахса киилэ натуральный мүөт ылан үөрүүлэрэ үгүс. Былырыын 30 киилэ мүөтү ылбыттар, быйыл 50 киилэ мүөтү хомуйан эбии эмиэ биир бачча кэриҥнээх мүөт өссө хомуйуллуохтаах дииллэр. Аны күһүн пасекалар нэһиллэригэр эмиэ өлгөм мүөт кэлиэ диэн былаанныыллар. Бу нэдиэлэттэн отто биир пасекабытын устубуппут биһиэнтэн тахха киилэн ылбыппыт, мүөппүтүн, онтубутун атыыга таһаады, бу эмиэ кэлэн турабыт. Уонна нараата эми хороккор бөдө пасекаларбытыгар онно иһиппит тиийбэккэ төннөр турабыт. Уонна хортуосканнан оҕуруот аһынан дьарыктанабыт. Пасеканы көрүү харыйыта үксүн бэйэм сылдьааччы сылдьабын. Баччааҥылы онтон киһи көрөрүгэр, истэригэр чэ элбэхтик тик-тигаайга тиктэрэн хайаан иммунитет ылан ыалдьыбат буола сатыыр буолара. Уонна туох диэххэ уонна оҕолору сыһара кэнники сылларга оҕолору сыһара буоллубут икки сылбыт. Антоновка агро хайысхалаах орто оскуолата Куочай мүөтэ диэн ааттаах бородууксуйата нэһилиэнньэҕэ хамаҕатык барар. Маны сэргэ хас сайын ахсын оҕуруот үүнээйи арааһын үүннэрэллэр, өлгөм үүнүүнү ылаллар, нэһилиэнньэҕэ батараллар. Ол курдук быйыл оскуола территориятыгар оҕурсуу, помидор, перец, кабачок, хаппыыста, моркуоп, сүбүөкүлэ, дьэдьэн уонна да үүнээйи арааһын олордубуттар. Аҕыйахта туоҕунан кукуруза үүннэрдибит, физалис үүннэрдибит, бамия диэн үүннэрдибит. Онтубутун кыралаан ас биэрэ тураллар. Сүрүннээн быйыл былаана сүүстэн тахха рассаданы сигиртэ сүүс сүүрбэйин курдук рассада туо помидор олортубут. Онту аспаҕа биэрэ сылдьан нэдиэлэйгэ тустабыт. Хаама туох ас биэрэ суортары бу сибирскэй скороспелый диэн оны бэйэм Китайтан аҕалбыт сиэмэбин ыспытым ол эми еще баас биэрэ турар. Оны биир интэриэһинэй диэн биһи били быйыл боруобаҕа диэн бүтүннэрдибит. Сам растет диэн суорт эп. Ол туохтан эн уори кутаҕын. Уонна чаах били туох подкорм оҥорон просто аһын биэрэр. Туох онтуган грунтовай таһыччы үүнэр. Сайын устата икки сезонунан лааҕыр оҕолоро уонна улахан кылаас үөрэнээччилэрэ үүнээйини көрүүгэ үлэлэһэллэр. Оҕолор сайыннарын туһалаахтык атаараллар. Теплица бар, онно оҕурсууларга, луктарга, перецтарга, помидордарга ин уу кутабыт, хаппыысталарга ин, уонна анараатах морковтарга ин сыыс отун үргүүбүт, кабачоктарга ин уу кутабыт. Оҕолору кытары маннык үлэлиирбин астынным, көммөтүн бэккэ диэн атаарабыт. Күн аайы үлэбит элбэх, ол уоры кутааһын буотаах, ол маннык пасынкалаан помидоры баайааһын, кыыс отон үргээһин. Оҕолорбутун таарыйа үөртэбит, хайда көрө элбэҕи биллилэр. Аны туран подкорму по эбии аһылыкпыт буоллаана биэнэ химикат буолбата, барыта буоллаана натуральнай. Уонна ол бу зимняя теплицабыт иһигэр дьэ просто баһаам элбэх рассада олортубут. Ол быйыл хааҥҥы таарда элбэх рассада тылланна Бу нэһилиэнньэ бу Ньурба улууһун үрдүнэн онно тыаларынан иин хакастаан ылбыттар. Онон дьэ үлэ үчүгэй, үлэ күргүмнэхтик барар дьахха наада. Бу курдук сайыҥҥы үтүө күннэри бэрт туһалаахтык агро хайысхатын толору эппиэттээн Антоновка орто оскуолата таһаарыылаахтык үлэлиир. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Саҥа күн, Ньурба. Биһиэхэ сарсыардааҥы илдьит эҕэрдэ кэллэ ааҕан иһитиннэрэбит. Оҕобун, кэрэчээн тапталлаах кыыспын Айна Осипованы аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Чэгиэн доруобуйаны таптыыр үөрэххэ эрэ туттарсан киирэн, ситиһиилээхтик үөрэнэн, идэлэнэн биһигини үөрдэргэр. Баҕарабыт доҕоттору, үөрэҕи, үлэни тэҥҥэ тутан сылдьаргыттан үөрэ бииттиэбиттэр бэт ыксаанан хорбуттар баһалаах Майаттан Мэҥэ Хаҥаластан эҕэрдэ ыыталлар. Билигин Айна Артык Лазурнай лааҕырга вожатайынан үлэлии сылдьар эбит. Эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Уонна билигин биһиги студиябытыгар эмиэ ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Саха Республикатын народнай артыыһа Дмитрий Артемьев уонна Саха Республикатын народнай артыыһа Григорий Петров үтүө сарданан. Бу Владикавказка тон баһаарга эмсэҕэлээбиттэргэ көмө кэнсиэр буолан ааста дии. Бу туһунан сиһилии кэпсээ. Үтүө хастаданан күндү Саха сирин көрөөччүлэрэ, бука барыгытыгар нөрүөн нөргүй буолун. Бу дьыл от ыйын сүүрбэҕис күнүгэр Хотугу Осетия, Алания, Владикавказ куоратыгар биһиги Осетия уонна Саха сирэ диэн концерттаан кэллибит. Бу концерт киинэ уонна драма оскуолатын сыанатыгар буолла. Дьиҥинэн биһиги улаханнык концердыы курдук тэринэн барбатах буоллахпыт дии. Хынньаламмытыгар, ол гынан баран дьэ бу дойдубутугар улахан баһаарда туран, дьоннор олус дьэ ханаалара түһэр кэмигэр искусство үлэһиттэрэ буоларбыт быһыытынан хадыры дьэ эмиир кыттыһахха диэммит көстүүммүтүн аҕалтараммыт, анараа ситие доҕотторбут көмөлөһөннөр, площадка буланнар, аппаратура аҕаланнар, кэнсиэрдээтибит. Ол кэнсиэрбитигэр дьэ дьон бөҕө кэллилэр, олоҥхо көрдөрдүбүт, хомустаатыбыт. Уонна туран буоллаҕына бүтэһигэр эмиэ былаахпытын ыйааммыт хахалыы оһуохайдаан ойдубут, эһиэхэйдээн тэйдибит. Уонна дьэ бу киирбит үбү барытын саха сиригэр баһаартан эмсэҕэлээбиттэр фондаларга киллэрдибит. Онтон хасын күнүгэр Алания мигин буллаҕына бу Алания телевидение уонна радио ыҥыран 6 мүнүүтэлээх быһа эфиргэ таххыбытым. Онно дьэ бу Осетия бары уһугуттан, хайалаах кырайдартан хаха хирин кытта хибээстээх да дьоннор, сылдьыбыт да дьоннор, истибит да дьоннор билэ истэ олороллор, биһиэхэ элбэх баһаар буолбутун, хайдах курдук тымныы дойдуга олорорбутун. Онон дьэ кэпсэтэннэр, элбэх баай дьоннор бу счет номерын ыйытаннар, хаха хиргэ хайдах көмөлөһүөхпүт үһүбүй диэннэр элбэх баайа киһи таххан көмөлөстүлэр була дии саныыбын. Уонна бу иннинэ Пятигорскай куоракка ыдьыбыппыт. Онно буоллаҕына от ыйын сүүрбэһэттэ күнүгэр нуучча улуу суруйааччыта Михаил Юрьевич Лермонтов бу өлбүт күнэ дуэльга өлбүтэ дии. Онон бу Пятигорскай куоракка кини түмэл уһаайбата баар. Онно ровно дьэ Түбүһү былааннамматахпын бар ол күн ровно түбэһэн хаалла. Ыҥырдылар, тиийдибит уонна дьэ били оскуолаҕа үөрэппит парус диэн хоһооммун нууччалыы аахтым уонна сахалыы олоҥхону аахтым. Дьоннор наһаа сэргээтилэр. Бу ыраах Саха сирин Сибиир норуоттара биһиги улуу суруйааччыбытын ытыктаан кэлэннэр ол бу кинини саныыр күҥҥэ кэлэн хоһоон аахпыппытыгар ол сүөрдүлэр уонна сэргэхсийдилэр. Таарыйа олоҥхолоотугут. Олоҥхолоон. Онон буоллаҕына биһиги бу осетин табаарыстарбытыгар Сослан Калаговка уонна дьэ ведущайдаабыт Аннаҕа бары наһаа үс сүрэхтэртэ көмөлөстүлэр. Онон көмөлө олус махтанабыт. Тоҕо диэтэххинэ биһиги Саха сирин бу холобура дьонноро эһэргэлэрэ бу улахан аймалхаҥҥа соҕотох эрэ буотахпыт эбит диэн бөҕө ханаалаах кэллибит уонна дьоммуту эһэргэбит эрни диэн тиэрдэбит. Биһиги оҕотох эрэ буолбатахпыт. Улуу Россия норуоттара биһигинниин бииргэ ханаалыын бөҕөх буоларга көмөлөһөллөр уонна этэллэр бииргэлэр диэн. Сөп бу эһиги иккиэн этигит дуу эбэтэр хас даҕаны эмиэ нүөмэрдэр кикииттэн тутулар дуу? Биһиги основном бу иккиэбит Григорий Петров икки народный артист, саха народный артиһа, дьоммутугар көмөлөһөр аналаан концерт оҥордубут. Уонна буоллаҕына били Осетияттан түргүлүгэрдик хомуска үөрэтэн ол Сослан Калагов хомуска оонньообута. Уонна тута миэстэтигэр. Тута миэстэтигэр. Уонна онно хахалар кэлэннэр эмиэ кыттыспыттара. Ньургун кэлбитэ кини кыыһынаан истэннэр бу биһи хахалар кэнсиэрдиилэр холобура онно эмиэ өйөбүл наада буоллаадьы холобура хахалыы оһуохайдыы киэбит эрэ буоллаадьы ол кынан бар ол доҕотторбут эмиэ тахханнар тоҥолохтон тутуһан эмиэ ити курдук оһуохайдаспыттара бу иннинэ мин кыыл улаатын үҥкүү театрга үлэлиибин ол кынан биһиги театрбыт бары үлэһиттэрэ эмиэ хаччы хомуйаннар бу баһаарга эмсэҕэлээбит фондаларыгар эмиэ көмөлөспүппүт Сөп. Онуттан Григорий, дьэ, эйигин истиэхпитин баҕарабыт. Отто мин была бу Дима концеры тэрийэн ол Осетия табаарыстарбытын кытта кэпсэтэн, эрдэ кэпсэтэн хайаан онно залы булан кэпсэппитигэр махтанабын. Олох тубу аймалҕан бириэмэтигэр көмөлөстүбүт дии саныыбын. Онон былааннаттан биһи театрбыт эмиэ суорунамаллаан аатынан театр эмиэ көмөлөстө. Онон былааттан Владикавказка концертым, концертка кыттым дии ханаһуоте. Онон былааттан олус сэҥээрдилэр, интириэһиргээтилэр, концеры олус сөбүлээтилэр. Туран наһаа үчүгэй өр аплодисмент ытыс таһыннылар. Онон булар үчүгэйдик этиҥҥэ ааста концерт. Ытыс доҕуһуолунан. Аха, ытыс доҕуһуолунан онно Дима Дмитрий баллана тойуктуур, олоҥхолуур, мин баллана опералартан ариялары, сахалыы ырыалары, нуччалыы ырыалары толордум. Уопсай били кэнсиэр бэччэ нүөмэрдээх буолааччы дьэ. Төһө нүөмэр оҥордугутуй? Тут 15 игин номер булар. Академический бириэмэ курдук. Бу была Владикавказ кини классическай маннык школа традициялаах куорат. Тоҕо диэххинэ бу Мариинский театр Уус-уран салайааччы Георгиев дойдута, Большой театрга балетмейстер кини осетиннар ити классическое искусство олус күүстээхтэр, холобура Проспект Мира, холобура куруук классическай музыка иһиллэ турар. Онон буолла дьэ онно бу Григорий баран бу саха уола ариялары күүстээх ыарахан программаны толордо диэхнибин били классическай толорууга били үчүгэй заал наада холобура акустикалаах иһин онно киһи настройкалыахтаах буолла дьон холобура имэбит толор эр алта час ол гынан бармяхна бар кинини олус сөбүлээтилэр уонна элбэх артыыстара кэлэн манна биһиэхэҕэ толороллоро буоллар диэн баҕа санаалаахтар. Мин тоҕо Владикавказка тиийбитим диэн буоллаҕына, икки сыллааҕыта биһиги мин бу Мария Егоровна Емельяновна саллааттар ийэлэринээн онно Саргылаана Птицына олорбута Моздок куоракка. Кини кэргэнэ Аскар, элбэх пай Чечня херитин кэмигэр кини хахаларга көмөлөспүтэ хан. Онно бараммыт биһиги кини кыыһын, кэргэнин кытта көрсөммүт, хааскаҕа түһэрэммит, манна кэлэн холобура кини үтүө дьыаланы оҥордоҕо дии. Онон кинигэ таһаарбыппыт. Онно сылдьан билсэммит, онтон бу дьэ бу иккис төгүлүн холобура кэнсиэрдээн кэллибит. Уонна холобура аймалхан да буоллаҕына, дьоннор бу норуоттар бары бииргэ буолаллар. Онон мин хахам дьонугар олус баҕарыам этэ, алыс аймаммакка, киэҥ көҕүстээх буолалларыгар, химмиир бу былыт быһынан химмиир күн тыгарын курдук химмиир күн тыгыаҕа, барыта тэҥҥэ буолуо. Бу баһаарга үлэлиир дьоннорго, көмөлөһөр дьоннорго мин олус сүгүрүйэн махтанабын. Тоҕо диэтэххинэ, мин Чернобыльга да сылдьыбытым, Дынырга, Донецкайга, Дебальцевоҕа сэрии да буолар сылдьар кэмигэр сылдьыбытым, элбэх военный частар кэрийэбин. Онон дьэ түмсүүлээх буолуоххайын, бэйэ-бэйэни харыстаһыаххайын, онон уонна харгыл хаххалаабатын, илби сиҥнибэтин, дьай таарыйбатын, ыалдьар сүтэр ыкпатын, сах дьаҕаан дьайбатын, уруйдаах тылым олохтоннун, алгыстаах тылым айхалланнын диэн дьоммор, норуоппар сайаҕас санаалаах сахам дьонугар сарсыардаттан алгыс тылын анаатаҕым буоллун. Дом! Наһаа үчүгэй. Ити курдук олох сырдаттан биһиги алгыс иһиттибит. Дмитрий эһиэхэ махтанабыт. Онуттан түмүктүүр чааспытыгар Григорий баһаалыста ырыа кэһиилээх кэллиҥ. Ди?